Malkhung cece mece khorang kerei bolongni toksa tongmlini khorang bai tongto thok Muito manpiro nana thaku dai chuchu chuchui ni yakromoi cherai ni jorawo kami kami takhuk bukhu rongni oro ma bere mari kok rogno Muito manai belai kheno khasrangai phayo phiaba bisi brum brum bu phangbelai kacham krai ketal engmani hai tabuk bisi 2020-25 phai sokpai kha lukurokni tomung chamung slaijak phano slaijakliya kecham gunjalima kamini lukurokni Kamini bufang wafang toksa tongmlini khorangno khnawi tongphak phano bukha hui ma kasawi ma phayo bahai hinke tabukni jorao phano muichuk muirang reke layei ha tgola paipaya rojo layei tui naituk layei tui thopsani bagai walai layei ma tonglai jao u gunjlima kamini lukurok Asuk bisi engkha water supply ni facilities rok manani le kok batna regradi manjayako ringko akaisa phano eba kheba maktu kongsa phano kamini lukurok tamo ponchedo asuk phano de fan karikha ringko akaisa renani eba kheba maktu kaisa renani tei silasuri block ni asuk phano de fan karikha obo sara thangkangke belai kheno khayok makok processoni borok waisa phano ol gonjelima kamio Phaya tei 43 constituency ni MLA ni kokno sawi khnarkha Phulendra Tripura bai Ukendra Tripura Porba khwatui bate harong mane tamang thai Chini men lai ta tui nangnai thli tui hot ar rasta ini subida chini tinta beshi khap ire nongni ire MLA rok phaya dai phairok ri phaya MLA rok phaja gya ge phaile phaja khaimane tui rene apni saple bo kosi sak kosi babo Duga, Hemini. Buini oro samurok tangai maikhaktung thaikhatung hatiwati langai berman akran rok pai tui phai masamani dungjalni koktuma sawi khnarkha Tripuri khorangno takhuk jamadun Tripura Jaman je phalero maso de mikla ukhlairo mikhungandri phalero maso rosle kwaibo mai melia porobandra hajira ba khal chung pherang kri hnimaina tongo Phiaba hockey bothraishak simino jungo shakha tithyo Tripura mane বিধানসভা ne age MLA wa phele pheja বিধানসভা palaye bisir ekbar khlai pheja labo sajai reje tui rphaine karon kam rphaine karon geng rphai mane distab khorosuk mane phajja khorkom phayo ekdom je subai phurong ha tabuk naithai abono Tripuri khorangni u awai mungni yagulo gunjelima kamini lukrokni bagai khorksasuk khasignai de tongno tui chungphirang tei lamani bagai